Helo, fy enw I yw Sally Burns a dwi'n darlithydd iechyd meddwl yma yn yr Ysgol Bangor Iechyd yn Mhrifysgol Bangor. Dwi yma ar y diwrnod agored ar-lein yma i siarad efo chi rhyw chydig am ein rhaglen gradd mewn Nyrsio Iechyd Meddwl. Fel pob un o'n rhaglenni nyrsio ni, mae'r rhaglen Nyrsio Iechyd Meddwl yn hanner academaidd ac yn hanner ymarferol allan ar leoliadau clinigol. Mae'r rhan academaidd yn cymryd lle unai yn y brifysgol neu trwy dysgu ar-lein, ac yn ystod hanner yma eich cwrs chi, mae yna ddisgwyl iddo chi i gyflawni asyniadau academaidd ac i gwneud cyflwyniadau. Ar yr ochr ymarferol allan ar leoliadau clinigol, dyn ni'n falch iawn dweud bod gennym ni berthynas wych efo'n bwrdd iechyd lleol, bwrdd iechyd Prifysgol Bangor. Ac mae y bwrdd iechyd yn gallu cynnig ystod eang o brofiadau i'n nyrsys iechyd meddwl ni sydd mewn hyfforddiant. Mae'r lleoliadau sydd ar gael yn amrywio ac mae rhai o'n myfyrwyr ni yn mynd i leoliadau le mae yna ofal ar gyfer pobl hŷn sydd yn dioddau o gyflyrau megis dementia. Mae yna leoliadau hefyd mewn wardiau acute lle mae bobl yn cael gofal yn ystod y cyfnod llym dwys o'i cyflwr iechyd meddwl. Yn ogystal, mae yna dimau iechyd meddwl i oedolion allan yn y gymuned, a mae gennym ni fyfyrwyr sydd yn gweithio efo nyrsys a gweithwyr iechyd meddwl allan yn fyny. Ac mae gennym ni berthynas da efo y carchar yn Berwyn, yn Wrecsam, lle mae rhai myfyrwyr yn cael cyfleoedd i fynd i ddarparu gwasanaeth iechyd meddwl yn fyny hefyd. Yn ogystal â darpariaeth iechyd meddwl i oedolion, mae yna hefyd dimau iechyd meddwl ar gyfer plant a phobl ifanc, ac mae rhain yn amrywio o fod yn leoliadau ar wardiau ac yn leoliadau allan yn y gymuned. Hefyd, mae yna gyfleoedd i weithio efo y timau camddefnydd sylweddau fel alcohol a chyffuriau yn y gymuned ar draws Gogledd Cymru, ac felly mae gennym ni llawer iawn i'w gynnig o ran y dewisiadau a'r cyfleoedd sydd yna i fyfyrwyr yn ystod eu 3 mlynedd hefo ni. Dyn ni hefyd yn falch iawn dweud bod yna hanes hir o ddarparu gofal iechyd meddwl yn Gogledd Cymru. Mi oedd yna ysbyty Gogledd Cymru wedi cael ei leoli yn Dinbych, ac mi agorwyd yr ysbyty yn 1844 ar gyfer 200 o bobl Gogledd Cymru oedd ar yr adeg yna yn dioddau o gyflyrau iechyd meddwl. Erbyn hyn, wrth gwrs, mae llawer o'r gofal allan yn y gymuned, ac dyn ni yn darparu ac yn paratoi yn myfyrwyr i fod yn gallu gweithio yn yr ystod eang o leoliadau dwi wedi amlinellu fel cyfleon lle maen nhw'n gallu mynd ar leoliad. Yn ogystal â'r arbenigedd sydd allan ar leoliad, mae gennym ni arbenigedd nôl yma yn y brifysgol ymhlith yr tîm darlithio iechyd meddwl. So mae yna amrywiaeth o gefndiroedd o ran lle mae y tîm iechyd meddwl wedi bod yn gweithio ynddo fe yn glinigol a'r sgiliau sydd gennym ni i'w gynnig ac i'w rhannu hefo chi yn ystod eich 3 mlynedd. Mae rhai ohonon ni wedi bod yn gweithio allan yn y gymuned efo tîmoedd iechyd meddwl fel nyrsys iechyd meddwl. Rhai eraill wedi bod ar y wardiau neu mewn unedau gofal dwys neu mewn be ni'n galw'n medium secure units. Mae yna arbenigedd therapi yn y tîm o ran cynnig dialectical behavioural therapy a sgiliau cwnsela a hefyd sgiliau megis ymwybyddiaeth ofalgar sef mindfulness. Hefyd mae gennym ni bobl ar y tîm sydd wedi arbenigo mewn gofal ar gyfer oedolion hŷn ac yn gallu rhannu i sgiliau a'i arbenigedd mewn gofal dementia hefo chi. Felly gobeithio byddwch chi â diddordeb mawr rhoi'r cais mewn i ymuno efo ni ar y rhaglen iechyd meddwl yma yn Mhrifysgol Bangor, ac os ydych chi yn danfon cais ato ni yna, rwy'n dibynnu o bob lwc i chi. Diolch yn fawr iawn.